yanje rifiteho intege nke buke ariko riraza kugenda ritungana ko tugenda dukomeza kuvuga. Nitwa Maisha ku batanzi Kimararungu Oze, tuye Kampala mu gihugu cy'u Bugande. Turashima Imana yaturongoye tukagera amahoro, Imana ihabwa icubahiro. Ndatekereza ko ngiye kuba umuvuga butumwa nk'uwa gatanu wenda muri aya materaniro cyangwe urengaho, kubera ibintu byiza byavugiwe aha kandi byose by'ubutumwa bwiza. Amen. Abavuga butumwa batangiye kare kugeza kuri aba bahavuye ubu nibo, natwe tugiye gukomerezaho hanyuma tuze gusingiriza abandi. Haleluya. Tubane mu kanya kanini cyane dufite. Yakobo ibice 5 murongo wa 16. Yakobo 5:16. Yakobo 5:16. Reka dusome, ndatekereza ko twahabonye. Mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Amen. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Amen. Ndatekereza ko wenda tutaza turakomerezaho aho tugeze mu gusenga, naho tugeze mu kubisoma, naho tugeze mu kubivuga, naho tugeze mu kubishira mu bikorwa. Gusenga ntitubisobanura icyo ari cyo kubera umwanya, ariko ndagira ngo mvuge wenda ibintu nka bibiri. Gusenga si ukubivuga, si ukubisoma, ahubwo ni ukubikora. Gusenga si ukubivuga, gusenga si ukubisoma, gusenga ni ukubikora. Iyo ubikoze ubusenze, iyo ubisomye ubutarasenga, iyo ubivuze ubutarasenga, iyo ubikoze ubusenze. Kandi ushobora gusenga, babivuze habambere, ushobora gusengera mu mwanya uwo ari wo wose, muri pozisiyo iyo ari yo yose, ahantu ahariho hose umusenzi arahasengera. Mu bihe bikomeye cyangwa byoroshe, gusenga ntabwo tubikora ari uko twabonye umwanya, ahubwo gusenga tubishakira umwanya kugira ngo dusenge. Ntabwo dusenga kubera ko dufite umwanya, kubera ko tugeze muri weekend nta kazi dufite ngo nibwo tubonye umwanya wo gusenga. Oya, ahubwo dusenga ku wa mbere dutangiye akazi, tugashaka umwanya wo gusenga. Haleluya. Dusenga dutangiye akazi ku wa mbere cyangwa ku cyumweru bitewe n'igihe ugakorera naho ugakorera. Muri bwabo bize bwawe cyane, harya ubuze umwanya cyane, niho ugomba gushakira umwanya wo gusenga. Ariko urinze ngo uzabone umwanya ubone gusenga, bizarangira udasenze, kuko nta mwanya wo gusenga uhaba, ahubwo umwanya wose ni uwo gusenga, keretse iyo ubimenye ko uwo mwanya ari uwo gusenga. Umva, gusenga mfite impungenge imwe ndimo gukomeza kugira, ndimo kuyibwira abantu aho mbashije kubona uburyo bwo kuganira.
mu myaka 15 ishize inyota abantu bari bafite kuba mu nzu y'Imana no gusenga, inyota abantu bari bafite yo guterana, inyota abantu bari bafite yo gukunda Imana imaze kugabanuka ku rugero runini. Noneho ugereranije rero uhereye ubu indi myaka 15 iraha imbere, gusenga bizaba ari ingorabahizi. Ndabaha ingero zibiri. Ubu umugabo n'umugore bashakanye baba Kristo, umwe akora umurimo runaka mu itorero, undi umurimo runaka mu itorero, bakabaho bombi badashobora gusengana mu rugo rwabo, ariko bakaza ngo baje gusengana mu ikanisa ryabo. Umugabo n'umugore bakabaho mu nzu mwabo, ntawobwira undi ngo dupfukame dusenge, ntawobwira undi ngo uyu munsi tubwiyirize, ariko niyinga mu materaniro. Kuwa gatandatu dufite igitaramo, bakaba ba mbere kandi bakanezerwa cyane hano mu nzu y'Imana. Niba umugabo cyangwa umugore bataranezerwa muri salo mwabo, haleluya. Niba reka mbivuge kwijwi rirenga mu mutima, niba umugabo n'umugore bataranezerwa mu nzu mwabo, ntibonezerwa mu ikanisa ry'Imana, ntibishoboka, ntibibaho. Niba ari nako bimeze mu wanje cyangwa mu wawe, taha wisuzume wongere ukore repetition, menya aho byapfiriye. Niba urugo rw'umugabo n'umugore ruriho mu buzima bwo kudasenga, none ejo abana babo bahaye babyara bazoba mu buhe buzima? Bazoba abana babo mu muhanda mu buryo bw'umwuka, bazoba bamayibobo mu buryo bw'umwuka, abana batigeze babona se na nyina buzuzwa mu nzu, abana batigeze bumva zaruga mu gihumba ngo zisohoke zigere muri salo, abana batigeze bumva marira y'umubyeyi uhayurira kubera umunezero w'Imana mu wiwe, nta wundi bari kumwe. Abo bana bazakura mu buhe buzima? Bazoba bamayibobo mu buryo bw'umwuka. Uburyo tumeze uyu munsi nibwo buryo tuhaye duteguramwe abayumbe bejo. Uburyo ingo z'abayumbe zimeze none ni ku ingo z'abayumbe ejo zizaba zimeze. Niba rero ababishoboye tuzamurira Imana amaboko. Niba umugabo n'umugore b'abayumbe b'abakristo bo muri worship team badashobora kunezererwa mu rugo, ntibazonezerwa mu nzu y'Imana. Ni ikinyoma. Abayumbe beza n'ababukorera mu mago yabo. Iriya aha tukaza guselebura gusa umuriro wase
ibyo twazanye mu mitima tukaza kubimena imbere y'Imana no kubisangiza be. Umunezero twazanye je na mada, umunezero twazanye jewe na papa Ameri. Abayumbe dusubira mu mago, tubanza duca kuri za checking zo kuri gate yiwacu, tubanza tumenye uko dusohotse. Umwe akarengukiye iwabo buso, undi akarengukiye, umugabo akazavugira rugiye hirya yagera mu nzu akamaceceka. Mu nzu ntibazi rugaye ukwivuga, ariko mu ikanisa bazaba yumva batarinjira. Primera groveri shaglu blaiga bagera mu rugo pi rugo. Simvuze ko wenda abantu bose bazivugwa, ko ndavuga nyine muri bwa buzima bw'umwuka. Isengesho ntibaza baryumva, ariko hano uza wa musenga wayataritse kazaheka kazabagira ngo uraturika. Mu rugo nta sengesho ribayo. Mwazamura amaboko ari mubishoboye. Zamura amaboko ari mubishoboye. Tutangire tuvuge ngo gusenga ngo kugira umumaro, ngo kubera ko ba Eliya basenze. Muve mu makuru ya ba Eliya barasenze, turabizi. Imvura irahagarara imyaka 3 n'amezi. Ayo ni amakuru. Tuje mu buzima bwa ba Eliya twebwe Revera Sunzu, tuje mu buzima bwa twe ba Eliya na ba muka Eliya. Ba Eliya na ba muka Eliya bameze bate? Ba Eliya barasenze mu gihe cyabo byaratambuze, ariko twe ba Eliya nko turasiga uwe murage. Tugiye gukuraho uwo mwuka wo kutagira ubusabane bwo mu buryo bw'umwuka mu mago. Naho ni itorero ripfiriye. Muzi ubu nyine turimo kwigisha ubwana bwacu butoya, tukabwigisha kubyina butazi n'amakuru yo kubyina. Tukanezerwa cyane ko bwabyinye, ariko nta makuru yo kubyina bazi. Kuri uyu mwana ico yiga ari mutoya nicyaza kuramenya. Numubwira ko gusenga bigira akamaro. Yaza kwira ngo papa ejo school fees bayidusabye ku ishuri. Kawe ntayo mfite, ariko muziko iyo dusenze Imana izitanga amafaranga. Nimupfukame dusenge. Abana bagasenga. Bugaca ari mugoroba ukababwira ati nishuye ngiyi risiti Imana yaduhaye ifaranga. Umwana azakura avuga ngo iyi Mana ya papa izikora igitangaza. Iyi Mana ya papa, iyi Mana ya papa ariyo Mana tuzosenga. Kere yazizanye papa, yazizanye da. Wazishuye nazishuye, ejo ntibazobirukana. Ejo iyo umubwiye ngo musengere ikindi cyifuzo ntibizabinanira, tibaho. Azacizerera agahungu kanje gato kimpanga haraba barabazi hano, hari abantu benshi bimuhira duturanye. Karambarira tase ibyifuzo byose ko tuza tubisengera bigakemuka. None cyakongo coko chance ati none jewe mfite igitekerezo, tubwire bari abantu bari muri Kongo bose baze hano. President Museveni yatanze amahoro, ntawuza wica uwundi, ntawuza uvuga undi. Baze hano mu Bugande, iriya hazabanze hatungane, tuzabone kubasubizayo. Twuko amasengesho turi mu guhonda, ariko ntibirakunda. Hemba mu mutwe afite kumenya ko Imana isubiza vuba cyane. None hagatangazwa n'uburyo muri Kongo bitinze bitarakemuka, kandi ahora asenga buri joro. Zaza kuryama Mana tukweretse intambara zo muri Kongo. Nakana gafite imyaka 9 kabitangiye kiri gato. Ni bose
Mana tukoretse intambara zo muri Kongo, Mana ureba abantu baye bapfa, ureba abantu baye barengana, none agatangazwa n'uburyo Imana igitinze gusubiza. Hari urwego nyine atarageramo ngo menye ko hari ibyifuzo byokemuka vuba n'ibyokemuka bitinze. Ariko mu mutwe umwana aza kurana esprit yo kumenya ko Imana ari iri hejuru ya byose. Niho navuga ngo mu myaka iraha imbere muzareba abayumbe tuzasiga tutatoje, batagira Bibiliya, batazi kwiherera, batazi gusenga bonyine. Ni igihe gusa twabaye 5 6, umuriro ukaka, ariko umuriro ntiwo kwaka ari umwe, umuriro ntiwo kwaka ari 2, paka umuriro waka abantu babaye benshi. Dusubira inyuma nico kiyumbe, du training tureme. Dusubira inyuma tugenda tuje gutegura abasenzi bejo, abazaja ku mavi, imiryango igatungana, abantu vomariye. Kunze kubibabwira iyo turi muri counseling, kabwira ngo mu byukuri nimutagira umutwaro wo gusengera urugo rwanyu, muzaba muhe mwitegura kuzagira urugo rubi. Nimuticara ngo muza muvuga ngo ma uru rugo rwacu turaremye. Imana yaremye ibi bintu byose bigaragara, iraturema, iduha ubushobozi bwo kurema ibindi byose bisigaye. Zuvuga ngo ma ndemye abana beza bubaha Imana muri uru rugo, mutarabyara mumaze icumweru mushakanye, iyi nda yacu izavemo abana bakubaha. Mana niwe waturagije uru rugo ntirukabemwe ibinani, ni wowe. How muzotwara indi meze gute? Inda mwatwariye ku masengesho, muhe mubwira Imana ngo ma tukweretse iyi nda, uyu mwana turamukweretse. Akavuka mwaramusabiye, mwaramweretse Nyagasani. Imana niki itazokora kubw'uwo mwana? Nimureke tureme ikiyumbe kizadusigarira ejo, kandi tukiremere mu miryango yacu, hano mu materaniro. Ntabwo byuzuye nukubeshana, nta mwanya tuhagira. Iri jambo ry'iminota ntabwo ryo tanga inyigisho, ryo tanga ibikwiriye mu rugo. Ariko wewe n'umugore, nimurebane ibisura uyu mugoroba, avuga ati ariko uko uyu mugabo yampishe iki ibintu iminsi yose. Mada wampishe iki? Gusenga ukubitugiriye akamaro, turacecetse. Nubwo gusenga nukugira gute? Nukubikora. Gusenga si ukuza hano, gusenga ni ukubikora. Nuzaza ubona wabikoze, uza wiza Imana, ushima Imana, vuga ngo Mana ushimwe ko wanshoboje gusenga. Uri wenyine Mana ushimwe ko wanshoboje gusenga, Mana ushimwe ko wanshoboje gusenga. Mana we wabinshoboje, Mana we wanshoboje gusenga. Mana nituzaza tumara kubyina, tuza tuje gusenga, homorera Mana yanje
homorera mana naranyazwe, homorera mana yanje we, homorera mana naranyazwe, gusenga yari ingabire yanje we, homorera mana naranyazwe, homorera mana yanje we, homorera mana naranyazwe, gusenga yari ingabire yanje yeye, homorera mana naranyazwe. Imana ari kugarurira bya bihe wanyazwe byo gusenga kugira ngo umusenzi yuzuye. Si teori, si uguca muri iyi nzira, si uguca muri iyi oya. Kuba umunyamasengesho wuzuye ni ugusenga, ukicara ukabikora ugasenga, niko kuba umunyamasengesho wuzuye. Naho ibindi ni amakuru, ni ugusenga. Haleluya. Mana nitwambike imbaraga, dusubirane ibihe byacu twanyazwe. Bya bihe Imana yatwambuye mu miryango nibigaruke mu izina rya Yesu. Bya bihe Imana yambuye, bya bihe Satani yambuye abana b'Imana baririye bahari baremye bahe basigicanira, nibigaruke mu izina rya Yesu. Niwumva ibi nk'ibisanzwe urataha ari ibisanzwe, nubyumva nk'ubutumwa bwiza bwa Kristo biraguhindura uyu mugoroba. Ko muragira ngo abandi bazosenga ku wa mbere bageze ku wundi wa mbere, wewe uryamye ni mumara munganya amavuta, munganya imbaraga, aho upako wako utakuwa mdogo sana, mavuta yawe azaba make cyane. Ngora kuriya muntu agira amavuta tahandi nabaza yakura, amavuta agira hazava. Oh, haleluya. Amavuta azashakwa agira hazava. Igihe abandi baryamye basinziriye, umusenzi nico gihe azaba amaso agasenga. Igihe imatori ryoshe cyane nico gihe wazayururuka akarambarara ku isima no ku makaro, abandi bahe bagona. Mu gihe ibirengeti bishaje abandi bahe bagura ibindi, wazabigura kabita ku gitanda akamanuka ku isima. Tuzagira imbaraga zimeze nk'iziwe. Ariko umusenzi mwiza gira ibyo wiyima kugira ngo usenge usabane n'Imana, usenge uvugane n'Imana, usenge Imana iguhishurira ibihe, usenge Imana ikubwira amakuru y'ijuru, usenge Imana ikubwira ibihe bigeze. Ibyo byose uzabigera hari uko wasenze Imana. Kirengeti cya mbere warakiguze kirashira, abantu bari mu kuruha bagaharuka ibirengeti bakabihindura bitarashanyuka. Sindabone kirengeti cyashanyutse kera ruguru aho narimbi wacu, nakaza mbone kirengeti cyashanyutse kuva nagera kwibarabara nta kirengeti ndabona gishanyutse. Bazama bita ari bizima, ukirengeti ngo cyashaje ni byiza rwose bakagura ikindi gisha. Ko uziko umuntu uziko hari abakristo bashobora kwiyororosa ibirengeti bine, icyambere kigashira kamana nk'imyaka 2, ikindi imyaka 2, imyaka 8, baza babiraramo bakaruha bakamenyana nabyo, akaza gikora asinziriye agahita amenya umutwe ruguru nino hanini asinziriye, akirorosa asinziriye, akamenyerana, akabishuti y'ikirengeti akamenyerana. Abandi ntibabizi barabyiyambuye kubwo gushaka mu maso y'Imana. Abandi barabyiyambuye ntibaheruka ubushuhe bw'ibirengeti,
barimo kurarako kwisima ku makaro bapfukamye. Numara ngutegereje imbaraga, wowe ni mujumbe nguri mu nzu y'Imana. Oya imbaraga ubundi imbaraga ntizizazivuga. Imbaraga ntibaza bazivuga, zizazivuga zonyine. Aho ziri baza bazimenya. Ntabwo hari ngombwa mubwira abantu ngo mayisha ngo ndumunyembaraga ngo ndumukristo n'ukuri. Oya. Ubukristo bwonyine bumbamo cyangwa bukubamo nibwo buza butangaza uko bungana muri wowe. Level yabwo nibwo buza buvuga. Yararinze Theogene ngo Imana ngo iyo yakwemeye ngo izi kwemeza abantu nta ruhari rwawe rurimo. Umuntu akazagenda ari wenyine hagenda mu muhanda akamatekereza ngo ariko Revera Kado ngo n'umukristo n'ukuri ngo n'umukristo. Niki kibaye se ntacu. Imana ikeneye gusa kwemeza bwabo Kristo bwawe utabukoreye publicity. Emera Imana usabane nayo, Imana izakwemeza abantu ntugorwe. Sinaco tugendereye, ariko umenye ngo ubusabane bwawe n'Imana burakomeye. Matora zarashize, bitanda byaroshe birakunduka, zabiryamaho ibiro bikagera kuri 95. Ibintu bikaremerere, matora zigatangira guhobagana, bakazihindura ngo irashaje, bakazana indi bakayiryama higahobagana. Ibiro byabaye byinshi bahaye barya. Wengine wanafunga iminsi 4 batarya ku manywa na nijoro. Wewe uzunywa icyayi ugasuka ikindi kitari icyayi kitari lunch kiri hagati aho, ukongera ukarya lunch saa 7, hagati ya lunch na sapa ukongera ukarya ibindi imbuto zitagira irindi zina ry'ibyo kurya ribaho, kugira ngo ubone kutegura mu nda, ngo ubone kurya nijoro. Umuntu akarya 6 ku munsi. Ibibazo byuzuye isi, uri umwinginzi. Iri ruhande rwawe harabaye barira bafite ibibazo babuze uko bagira, tuzi kwiyiriza uko gusa. Bamara nabo abatabimenye bakishuka ngo bazaniye umusenzi ikibazo ngo aze kubafasha gusenga. Bije hazabanza bije mbere yo gusenga. Urabona mfuko wa kawunga urabona kuza kandi ngo amasengesho ngo akorwe, hagomba kuba hari umufuko w'amakara kugira ngo twinjire, 25 ya kawunga, 25 y'umuceri, 25 y'isukari. Amasengesho azaza n'ibyo kurya yonyine bitashatswe. Nukuri woyinjira utabiteguye, worya igihe ubikeneye kurya udakeneye gufunga kuzageza uyavuyemo. Ariko ikiza kibyiki ni ugutegura uko umuntu azorya agiye gusengera ikibazo. Tategura uko ahubwo atazarya. Kuko wari ugomba gutegura uko utazarya. Ukavuga ngo ndamara iminsi 3 ntarya ntanywa, banze ndebe, kuko Yesu yaravuze ngo benuyu meze gutya, benuyu taza yirukanwa n'ikindi keretse ngo gusenga no kwiyiriza ubusa. Mwaho kazo turi mibi ngo mu izina rya Yesu ngo turakwirukanye dayimoni. Yewe dayimoni bariye n'imbuto nazo, dayimoni arahunga. Yesu yaravuze ngo nukwiyiriza ubusa, nugusenga ukiyiriza kugira ngo wirukane abadayimoni bananiranye. Kasoza nta bindi mfite, nta yandi makuru arenza ayo ngayo. Ayarahagije tuyashire mu bikorwa gusa, amaze tuba abayumbe beza bari finyoni. Nimusengera ingo zanyu, dusengera imiryango yacu, dusengera abana bazadukomokaho, tubaraga amasengesho. Muzi ko uyu mubyeyi aha yasenga saa 10 z'ijoro akavuga ngo Mana kweretse Irakiza wanje, umugenderere Mana, ubane nawe hari muri boarding, kweretse runaka umugenderere hajyamye amasaha ya nijoro, kweretse runaka. Ariko muzi isengesho ry'umubyeyi, muzi isengesho ry'umubyeyi yasengeye umwana we.
isengesho ry'umubyeyi ku mwana we, Mana nkweretse runaka, byazabiba ngombwa ukazuzuka ukazugeraho buryamye wahagiriwe ayo mahirwe ukazubucuguta, Mana nkweretse runaka, Mana nkweretse runaka, Mana nkweretse runaka. Mbega abana bazakurana amavuta y'Imana, mbega abana bazakurana umurage mwiza. Haleluya, tumpe Bwana utukufu. Dutegura imiryango yacu, nituzaza dutegura umushinga wo kubakana. Ndamuzi umuhungu umwe n'umukobwa umwe baraha hakurya, bakoreye fiançailles hano, ubukwe bwabereye kuri uyu musozi. Barantangaje, turaturanye hariya, ariko babimbwiye muri fiançailles ntibabimbwiye. Umuhungu twarasenganaga cyane mu bihe byo gusenga, none akambwira amakuru. Bari baragize orere n'umukobwa, umukobwa ari mu kigo igitarama, yahiye igitarama ya mu gihuru, bagira orere ya saa 9 zuzuye, aho umukobwa ari agapfukama, kavuga ngo Mana tukweretse urugo rwacu tugiye kuzubaka. Arahari n'umukene ruze ndakubwira izina rye nguhe ni nimero ze, ariko aradukurikirana, namuhaye link. Umuhungu nawe hari, Mana nkweretse urugo rwacu. Mbega we, baza bashakana bameze nk'abayumbe bari mu gitaramo gusa, bo ntibaba baba bataramye, baza bahura barataramye, baza bahura baziranye mu buryo bw'umwuka. Gukomeza amasengesho yabo bamaze kugera mu rugo biza biborohera. Aho kugira ngo ukore orere yo kuza kohereza ifaranga ku kwezi, muzakore yo kuzaza musenga ku kwezi. Faranga zaziguha, abahungu barabahose ubu nyine imifuko irafunduye, amato barayafunduye imifuko, gukura mu ifaranga bohereza abakobwa ntimukaza muzibasaba. Cyo mu kireke cyarakemutse, bazaza bazibaha mutazibasabye. N'abakobwa bazifite nabo bazoza bazitanga umuhungu atazisabye, ntibaza barina ngo bazisabe. Izo sizo gusabwa, ariko uzomubwire ngo se ko tuwe dutegura umushinga w'urugo kandi dukijijwe turi abakristo, urugo rwacu turaruteganyiriza iki mu buryo bw'umwuka? Niki turutegurira mu buryo bw'umwuka? Hanyuma mukore plan, muza muhamagarana musenge. Tubikore nibwo buryo bwo gusenga. Tubikore mu miryango nibwo buryo bwo gusenga. Tubikore mu matsinda nibwo buryo bwo gusenga. Tubikore ku bana bacu nibwo buryo bwo gusenga. Tubikore aho turi nibwo buryo bwo gusenga. Turuzi ibi byose dukora, aya mateme yose tugira no mu isi, yose asoreza mu kintu kimwe gusa ngo nimube maso. Mube maso Yesu araje, ni mube maso Yesu araje. Tuzadusenga kugira ngo dukomeze tube maso, tugasoma ijambo ry'Imana kugira ngo dukomeze tube maso, tugaterana kugira ngo dukomeze tube maso. Umwami Yesu araje. Reka nsoza mpumuriza abantu bafite ibibazo. Ya masengesho wasenze, Imana irayazi, Imana irayazi, ntizayibagirwa. Igira stock ahandi ziyashira. Umunsi yayibutse uzatangara. Dusomere Zaburi dusoze. Zaburi 56 umurongo w'9. Zaburi 56 umurongo w'9. Kuba habonye hafi nadufashe hanyuma dusoze. Hallelujah. Masengesho yacu azayumvikana imbere y'Imana. Amasengesho yacu Imana irayumva, Imana irayazi, Imana irayumva, Imana irayazi. Reka dusome. Ubara kurorongotana kwanje
ushira amarira yanje mu icupa ryawe, mbese ntiyanditswe mu gitabo cawe? Haleluya. Ubara kurorongotana kwanje, ushira amarira yanje mu icupa ryawe, mbese ntiyanditswe mu gitabo cawe? Reka nkubwirire ijambo, ya masengesho yose wasenze hamwe ugatekereza ukavuga ngo ariko Imana iracanyibuka, Imana iranze, Imana izayumva, Imana iracanyumva, ariko ko yabanye naje cyagihe ubu turacari kumwe. Komeza usenga, Imana irabizi. Hari aho Imana yabibitse. Imana ifite agacupa kawe, sinzi litiro zako uko zingana, ariko hasigaye gatonyi gato. Wirambirwa, komeza usenge. Icupa ryawe riri hafi kuzura kugira ngo Imana iripfundure, ivuga ngo amasengesho yawe ageze ku mwuzuro ukwiye. Abafite ibyabagoye mu miryango, mu bihugu duhora dusengera tudahwema, biriya byose hari umunsi w'iherezo ryabyo. Angurura amazi utangariza abafite intimba, bwira nabo bose bashaka kwiyahura, dufite Imana itabara bayo, iyo dusenze iratwumva. Angurura amazi utangariza abafite intimba, bwira nabo bose bashaka kwiyahura, dufite Imana itabara bayo, iyo dusenze iratwumva. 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 Zamurira Imana amaboko. Haleluya. Ongera zamura niba ukibishoboye. Nukuri hari Imana ifite igisubizo cyawe. Hari Imana ifite igisubizo cyawe. Ngeze kumusoza. Nimuhagarare gato gira dusoze. Ndio. Ibikuremerereye Imana nibishireho iherezo. Imana nibishireho iherezo. Sagakunga da. Kunga musa. Dusoze muri iyi minota isigaye. Shima Imana ko hari ikihinduye ku buzima bwawe mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bufatika.
mukomere Imana yacu amashyi cyane. ngiye kubabwira ijambo nyabwiye perezida w'abayumbejo. Twarasoje hano Rutayisire amaze kubwiriza, ngewe umutima umbwira ikintu njya kikumubwira. Yaratubwiye ngo abanyamasengesho ni abarinzi, ni abarinzi b'imiryango, b'amatorero, b'ibihugu. Umutima mbwira ikintu njya kukimubwira, urambwira ngo mureke duhindure ibi. Mbivuze kubera kuko umuvuga butumwa yabivuzeho. Duhindure ibintu uko turi mu kubikora, tuve mu biterane by'amakonseri, ahubwo twige. Prezi uzubwira ngo uzosiga abahe bayumbe utabahugura. Ejo nyaramubwiye ngo igiterane cy'ubutaha muzoreke kibe seminari, tujya duhera nidushaka duhere saa 6 tugeze amasaha y'amateraniro turi kwiga, bakwigishe ngo umurinzi niki, umurinzi arinda gute. Muza abanyamasengesho dufite ubu bari mu kuja kuba barinzi b'ingo z'abandi, izabo zarashize. Abo nibo barinzi, abo nibo bayumbe mwirukankira. Muza abashumba dufite ubu nyine muri mu kubirukankira, kandi cya kintu yavuze amateraniro yo mu rugo iwe n'umudamu. Uzi ko hari abo ujya usanga baba mu materaniro abadamu babo batayabamo, wamara ukaja muri iryo torero ngo uwo muntu ni umubyeyi wawe mu mwuka wa hehe. Umugore ataba mu materaniro, umugore adashigikira umugabo we, biba byapfiriye mu rugo. Umuntu agira ibyiciro 4 by'amateraniro. Icya mbere ni icyawe ku giti cyawe, icya kabiri ni icyanje na bishop, icya gatatu ni icyanje n'abana banje 7 Imana yampaye na bishop, icya gatatu icya kane ni kino twese twajemo. Ariko abanyamasengesho n'abakristo benshi tugira kino cya kane, biriya bindi bitatu ntibibaho. Musubire inyuma muje gusana inkike zasenyutse mu miryango. Abayumbe ngo nabazi kuzina, ngo nabazi kuvuga ku ndimi, ngo nabazi gusirimba. Ngo iyo umubonye ngo uwo ni umuyumbe, genda umurebere mu mbuto yera. Nusanga agira imbuto nziza, niyo atoba avuga kuri ruga, ikintu cyose azokwaturaho kizagira uburemere n'ububasha. Ariko nakwaturaho ikintu azavuga ku ndimi, agasirimba, agahanura, ndetse bikaba uzamuhunga umugendere kure. Mbivuge aba bashumba ntibo bibabwira, aba bose bari hano, ariko nge ndabivuga. Mugende muba bayumbe, muhere mu miryango. Abafite abadamu, umudamu wawe ajye guhamya avuge ngo uyu ni umuyumbe n'ukuri. Abashumba, umudamu wawe apana ngo urubyiruko mwicarana ngo abajama murabeshana. Muzi urugendo turimo ni urw'umuntu ku giti cye. Uwa kabiri uzoguhamya ukuzi ni umudamu wawe n'abana bawe, apana bajyama musangira inkoko n'ibindi. Barababesha. Mushaka Imana ku giti cyanyu, kandi ihere mu miryango. N'ibintu byose byasenyukiye ni mu miryango. Hanyuma ukaza kwifatira abantu hano ngo kubera ko bakwemera ngo uzuhanura bikaba. Urinde urimo umeze nk'icyapa kirangira abantu kuja Nyabugogo, ariko kitajayo. Uzajya uyobora abandi basubizwe, bafashwe, ariko wowe n'umuryango wawe. Umudamu wawe ahaye avuga ngo se buriya karavuga iki, umugabo wawe ahaye avuga ngo se kuriya karavuga iki. Yeme bantu mwe, mureke ibiterane by'abanyamasengesho tubihindura ibyo seminari zo kwiga. Twige ngo umurinzi ndabanza ndinde urugo rwanje,
ijambo ry'Imana riravuga ngo mujye muhera i Yerusalemu kubera iki muja ku mpera z'isi mutarahera i Yerusalemu. Muhera i Yerusalemu, i Yudeya, i Samariya, mugere ku mpera z'isi. Marebamo. Arakoze gushimangira ijambo ry'Imana, ni byiza cyane, yabyumvise byimbitse kandi abivuze neza. Ni byiza